Yamrok trust ni ngai takhok sobin kumante perma salka club yesrayo thangai cha chalno amchaini lokorokno rikutung tai awan chanani bagai awan gungri bagai kha buskangni Christmas ni kha kaham yafare sinia kebo sini kana kebo sinia na ani kami borgaisia ani baboni bumung ka komol engka kai seng kono party ni ado Mokha ni buya, IPF ni buya, BJP buya, CPM buya, Congress buya sen. Sini kaise NGO tongo society. O society ni bising tei sini NGO ni bising tei. Sen norok no subana ni. O masing jarao kabang na borok rikutung. Manna ni musum khana manya. Je tong khana kise kulok sugya. O sen norok no ka kabang rimaya phano. Norok ni bai sini bai khei Mili rui sung hangge te kichela suga nang hanai seng jeman sak obahai kai suga nane wan suga kai norong thane koi mana bono khata norok ta bai di khata koi di asek dam area hanai je seng suk mane sini bakhane seng hamjak ma bai norong na seng suga nani bagai seng tini oro phailai ka iko sini o amsai ni sini ke sop ta khok ka ta o club ni bising ti bo sal katal na Saslang club ni bising tei khayai seng oro kono party bai sing gdalia haise je borok sini borok no su bana nangori pulok su ya borok no seng subai tango kasak kubur hinya jotto no oro tongmano oro BJP fan tongmano kasak fan tongmano Congress fan tongmano tafan tongmano haise andras tongmano awani bagai seng oro jotto khansa khai pal khayai seng su bana ni sit phayo gendorong ni jotto su bama bai khairok ma bai Sini bagi bandorok प्रार्थना खायदि सुरिदि सन थाने अबाहाय कै जों जत्तनो नि आनि हियायो जों सुबाय माननि बागै ओंगा जों नरक आं बलाय कै पखा तमाय सिं थांगा जसक जरा नरक नासिं तंमानि बागै आरायता बो कुथुम लाय नङनि हिमा नरक किसे दय फायगा आं जरानि बिसेन तै किछिसा लेर फानो हातानो खालगै नरक नासिं तंमानि बागै नरक न बलाय का हामबाय आनि ट्रास्ट नेङै आनि नुखुम नेङै Ani area ni ngai seng sini pal sini area na seng kaham khanya ni seng wang subai na seng sini oro putung lagi ya. Entai angas kai kok sana ni thanglia bagbani phasina thangsena tam makha na kam chali makha tai moja bai kati makha bai ma tong kha saja kha ta kalai bisu da phasum da hake nong yang kamiam sayo da hake bak tai agi wa makha komolok gundarok borok na bak tayo borok ya onya borok ta umda hake sugya furo umda hake yak tuni ru phimana hoje ba bak jagmani bahai rok ma to kaham na ma tong la jeta yamrok rakno ki boni NGO group no te tam ke jana mo umda hake জন সেবা খাইতো মনে হয়তো বা দফানি সামু খাইতো মানু যেকে তামো সারামুতো Paman ni tero kale tada ko kaham hai ma tong ko isang kai bakha ti patala thatala rong ma no ai ka kana tu ya rong ko ngai kia kaham ni kai kisa bakha than tin ka ni ne mung tam kha kisi ta de barma sambai dofani ba samu kaham খাইতো মানে হয়তো বা salka klabo tini umda hage subo femene abke nongni nokung bekhakti de subai nokungni bekhakti de subai tama bakhe sing tini abo oro norok nokhana yamrok trust hanai sini kaisa trust NGO tongo o NGO ni bising tina sing semani simi kabangma area bo sing obahai kai sing je sukti rilai tongo tamani bagari hingkai naidi sini bororok masing jarao ri tongphano ri kulogya aboni bagai borok ni bai sini bai ke seng taisa box hinai taisa kaham kai tung ka ma thono ma chumno hanai seng obahai kai lukorok na ri tongo kok kai seng obahai kai no seng rimani tangai rina nei seng ma wan suka bo seng buskang bo seng jotona sakang seng saklai rekha seng ang sak bai thang ri kaham chumui tongma sing bai ani lukorok ani borok ma chumi angkai ani bakha tongthogyango aboni bagai seng sini yamrok trust seng songkha Jeman sak seng obahai kai seng sini borok no subai thanani nei seng sini bakhawa seng kok sawi seng subai tong jeto dofani bagi jeta sacrifice tapsuk jora khai tong hoyto ba rungno koto krujak tong nini sak bai thangni yak bai hoyto ba
स्कुल करं थायोनि नि मुखुमु गोबां मा जागावनो प्रखा आबनो रगै रग लुकुदों ताम कजाना मुसुं Actually abo angkete kese pat ritangka sing NLF PhD sing sini package ni sini lukorong sing ri tongo sing balai ke khaksango haije tongthogo o school ri manai school no katal borok no yaphar ri mani bisingte student dok aro kaham ke class khai mano tai a jaga borok hostel ni hini bosing ri karo borok kaham ke thui mano kaham nok ni bagai borok balai tongthok jago sing sini kolom tini bathai no manai no sing balai ke khaksango borok no sing lukorok no sini koimong obono sing joto borok no to sing ri mania haipano je borok no rio je ta school rio borok kaham kerengkai nayei bai tidulai thangnani engthon tini oro program ka abo actually abo bai belai abo phellayo obaga sing sini trust yamrok trust ni bising tei sing rijagai tongo abo to alada part thangka obagai sini kabangma borok sing pal khai puisa thum lai pano bini ani pocket ni phana rekha bini phana rekha obai kai no sing obai kai ri tong ताकलाय जे फार्स्ट बिसिनि अबहा द प्रथम बाग जागितो sing sema rekha sema ni simi sing sengkha all trust actually katal sik obo sema no khlaijago sing sema mohan bari o rekha angkai hezamara ni kiche area o rekha angkai tai abono kare sing korbuk borobari asai kami hini hino a area bo thangka obai kai no sing telek jemman sak sing subai tongo angkai tini aboni bedek notai ko tini bo taklai bisio masing phaikaba o masing jar kisa baglai nai sing baglai kha tai tai ko angkai tai oro kicha sadai tongman hingka bo oro teri simia tini sing rini logiwo oro kicha bakman hingkai sing moida kicha rika ata kicha rika kutei kicha rika tamni bagai hingkai baskang sini tring program tongo o tring program o tring ni salo bisi katal ni joraba left side ni phana awan rok salai thon chini borok henai sing borok no kisa jemman sak sing chubaka hai tai ko सानि सिनेमा ani sinemanga de yamrok ang tabuk tamsanai yamrok trust ni ang okra tang hingkai yamrok trust ni ngi bakma ba yamrok trust ni ni sinemong mari senai tai halkani to tai sinemong rithai kogya ini kaibesuk jaga amte haike lukurangno bostu dan khainai sing actually oro estrai sachu bazar sachu kami hini hinjago o kami ni borok simia subolgor aeng sunai bazar gana ni bo khobjago engai Sharat Chaudhary e estrai aeng phasing ni bo khobjago o kami kai tham kai bri sing o tini rimani o club ni bising tei getai sing borgaisia aro thanai aro ta khampa aro wabasa kaini kai tham kami bo obai kan rijak nai engai